Der Severin richt dan lengst sei Bettstadl widder her un möcht Kathi damit iwwerraschen. Awwer die fahrt's bei der Nacht iwwer'n Haufe un drum muss er's nur emol zambauen. Samt dem is er awwer voll lieb zu ihrer un die zwo haben nur e paar romantische Wochen zu zwoater miteinand. Beim Umbau von Lorenz sein Hof möcht sich der Gschwendtner wichtig mache un sagt zu der preußischen Zeitungsschmiererin, dass er um e Vierteljahr frierer fertig werd. Des geht awwer net un drum nimmt er's widder zruck. An Rolli sei preußische Gspusi kocht für d'Rosi un d'Erika e Abendessen aus alte Resteln von der vorigen Woche. Awwer dene schmeckt's. Margot is abergläubisch, awwer Tina lasst sich net anstecke davon. Der Sarah sei preußische Alte fahrt mit'm Radl bei Rot iwwer d'Kreizung un werd zammgfahren un kimmt dabei ums Leben. Sarah kimmt auf Lansing un is ganz derhaut un kimmt net driwwer weg. Der Patrick muss schon glei nach Ostern auf sein neier Posten z Oslo anfange. Awwer aus Lansing weggehn fallt eam net leicht un er dät am liebsten do bleiben.